السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับ ก็ขอสลามให้กับอุสตาซรอมฎอนของเรานะครับ ก็วันนี้เนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์ kato นิทรรศการ hok พวกเรา เนี่ย ได้จัดเกี่ยวกับ Ad-Daulah Abbasiyah. Daulah Abbasiyah ni jadi kerajae hok duo, ถือว่าเป็นกะราจาเอที่มียุคทอง เป็นยุคทองที่สุด hok ดะเลสังคมมุสลิมในยามสมัยนั้น Zame lamo nyo ni ช่วงเวลายาวนานของราชวงศ์ Abbasiyah เนี่ย อยู่ประมาณ 520 ปี 520 tahun hok jadi kerajae Abbasiyah ni. Bo kalu kito sebuk kerajae Abbasiyah ni, ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกี่ยวกับ bomo, ha bomo, ha วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เนี่ย จะเด่นในการเรื่องนี้มากๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะเข็มฉีดยา hok kito dok gi moh bomo, hok kito cocok tu, ore hok pike คนแรกที่คิดเกี่ยวกับการเข็มฉีดยานั้นก็คือ Ibnu Razi. Masya-Allah. Ore pertamo hok dio. แล้วด้านวิทยาศาสตร์ hok adik cucu kito dok ngaji ตรีโกณมิติ Pythagoras เนี่ย คนแรกที่คิดค้นพัฒนานี่ก็คือ Ibnu Sina ขออภัยครับ Ibnu อะไร Ibnu อะไร Ibnu Al-Battani. Ibnu Al-Battani ni คนแรก hok mike เกี่ยวกับด้านคณิตศาสตร์ hok kito dok ngaji ni. Sin, cos, tan ที่ adik kito dok ngaji ni มาจากราชวงศ์อิสลามหมดเลย Alhamdulillah adik-adik, dah boleh tahu hari ni bahawasanya Islam lah mula. Dah, ilmu sains, ilmu gapo, Islam ไม่ได้ปิดกั้น ใช่ครับ Islam เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้าง gapo sak ni? การสร้าง Cocok ubak, cocok ubak sak ni. Ha, bomo gapo semua. Dari segi atom, dari segi gapo sak ni, ผู้ที่คิดค้น gapo ni มาจาก คิดค้น มาจากราชวงศ์อับบาซียะห์หมดเลย Oh, masya-Allah ni. Ini ialah cara-cara negeri Baghdad hari tu. Baghdad ni besar pada kota Yala banyak เท่า. Kota ini ialah Baghdad, wilayah Baghdad. Dulu dia nama Madinatus Salam. Zame Abbasiyah ni ado namo Madinah, duo Madinah. Yang satu Madinah Al-Munawwarah di Saudi. Lepas tu Madinah As-Salam di Iraq. ปัจจุบันอยู่ที่อิรักนี้ Tapi kenonyo น่าเสียดายที่ว่าราชวงศ์นี้เนี่ย ปกครองประมาณ 520 ปี แต่ถูกโค่นล้มโดยเฟาะมองโกเลีย Fok Mongolia ni ialah fok dulu ni fok kafir lah nah, kito dah kenal nah. Fok Mongolia ni besar. Kito ingat atau Rusia, China tu biaso jadi fok yo zame dulu. หลังจากนั้นมีการยึดราชวงศ์อับบาซียะห์ดูลูนี่ ฟอกยอมีก๋านเอากองทัพมาอยู่รอบๆ habih ni. Pah tu ado สายลับ dio. สายลับ dio ni jadi Syiah. Syiah ni gi buko pitu hok Baghdad. Buko pitu fok Mongolia masuk, sapa ngan bunuh habih ore hok duk dale Baghdad. Ustaz mikir kato semangat kalah power. Ado 1000 ore. Bo lepah tu fok Mongol mari bunuh habih, ado kosong. Hok yang sakit lagi, ambik Khalifah Mu'tasim keduo, igak yo masuk dale, เขาเรียกว่า ในกระสอบแล้วกันเนาะ Pah tu wi yo gi tengok rakyat yo keno bunuh, keno meleh semuo tu. Sapa denga hal tu, ado ulama, satu ulama yak kato, Baghdad ni jadi hari kiamat sebab ado so jerit semuo di Palestin semuo ni. Terus gapo lagi hok itu ya? Hok pio-pio nah. Inilah kitab Imam Syafi'i, Imam Hambali, Hanafi dengan Maliki. Sebab zame Abbasiyah ni ialah ado ime empat mazhab ni. Ini bahaso Arab semuo, kitab fiqh, Ustaz. Ya. Ini Maliki deh. Ya. Ada setiap mazhab lah deh. Ya, setiap mazhab มีทั้งหมดเลย Berarti ado kitab hok buke ulama empat mazhab tek, ado Ibnu Katsir, Sahih Muslim ni, ado yang main jugo. Ini kitab dio. Ya. อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอุลามะในด้านทางวิทย์คณิตต่างๆ ครับ Deh, wit, kanit, fizik gapo semuo ni deh. Hok Islam habih. Ni gapo ni deh. Dia panggil tu. Tapi น่าเสียดายนะครับ Ustaz ที่ว่าชาบับ kito ni tahu kato semuo ni mari hok Islam belako. Deh, wahai pemuda sekalian ni deh. ใช่ อันนี้เนี่ย jadi อำนาจ hok Abbasiyah zame dulu. มีกระทั่งจนถึงเอเชีย Arab, sapa dengan Afrika. Belum Mongolia mari. Bo Mongolia mari, Arab semuo ni tak ado doh. Ado Iraq sayo hok jadi kato เป็นที่ปกครองสมัยนั้น Ya, Ustaz. Habih deh. นี่เกี่ยวกับฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ deh. Ha, ni. อันนี้คือคนแรกที่ทำการสรุประบบกระเพาะ kito duk ngaji วิทยาศาสตร์ ngan ครู tu ke? Ha. Hok ni ni คือคนแรกที่ทำการสรุประบบการย่อยอาหาร ก็คือ Ibnu Nafis Al-Nafis ni. Ha. Hok tu, hok tepi tu. Hok tepi ni, hok sayo yak ustaz sak ni ก็คือ yoเนี่ย ทำการคิดค้นเข็มฉีดยาเป็นคนแรก Ialah Abu Bakr Muhammad Al-Razi. Maso yuk ning ke? Ha, yuk ning semuo. Kito kato kitab-kitab demo ni keno baka, keno gapo ni deh. Kato lepah pado sebab ตะวันตก, sebab dio nu, Eropah ni tok se wi. Tok se wi ore Isle ศึกษา kato punco mai di Isle gapo yo semuo yo ทำลายล้าง habih. ใช่ หนังสือ Sebab zame tu ustaz, zame Abbasiyah ni รุ่งเรือง tu, puok ตะวันตก tu yo tesok, yo bodoh lah, เป็นยุคมืด สมัยนั้น ยุคมืด ยุคมืด. Bo puok kito ni ยุคเจริญ. Berarti yo ko mai cari make lah ko Isle lah ni, mai cari make. Hok ni ketiko ni tik, hok puok budok-budok duk ngaji lah ni, Pythagoras gapo duk yu ni habih. Al-Batani. Ha ni สูตร ni. ในด้าน gapo, โรคสายตา gapo tu duk nge yo habih. Abu Haisam hok ni. ในด้านการสายตา ต่างๆ Isle hebat neh, Isle hebat sungguh. Buke daripado demo duk puok putih. Hok ngoh sungguh yo, Isle ni คือ hebat สุดๆ แล้ว จากใครต่างๆ เนี่ย คือ Isle เนี่ย ดีที่สุดแล้วที่เราได้รู้จักมา Kalu kito ni ทำการศึกษา ประวัติศาสตร์ Isle แบบลึกๆ kito tengok tu, masya-Allah sungguh Isle ni. Tapi demo yung bi supo yuk gapo dio? Uthmaniyah. Yuk kapa tube gapo mai daripado Isle. Mai daripado Isle semuo. Jadi Andalusia, ha. Demo katuk, demo gapo yo semuo ni. Nok wi demo, kato demo, ore wak gapo yo. Demo bujo. Tapi hok asalnyo dari Isle belako adik-adik, deh, hok kito duk ngaji sains, duk ngaji gapo semuo ni. Deh, mari daripado sedi-sedi ore Isle pikir dari maso-maso yuk, terutamo yuk dale ni, maso yuk gapo? Abbasiyah. Abbasiyah. Deh. Terima kasih semuo yang ikut deh. Share kepado pemudo-pemudo wi buleh tahu deh maklumat-maklumat hok ni deh, supayo dio ado semangat lagi untuk nok belo agamo Isle kito ni deh. Assalamualaikum warahmatullahi, jazakumullahu khairan jazaa. Wa iyyaka, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, terima kasih. Mano sungguh.